السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم الفرنسي افيك حياة. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نشوفوا درس جديد بعنوان لي فونكسيون دو لا سيبوردوني كومبليتيف. اذا ان شاء الله في هاد لا سيونس غادي نشوفوا لا ديفينيسيون اي كيلكو فونكسيون دو لا سيبوردوني كومبليتيف. وان شاء الله في لا سيونس الثانيه يعني لا فيديو الجايه اللي غنحط لكم في لاشين غادي نشوفوا لي زوتر فونكسيون دو لا سيبوردوني كومبليتيف. وفي البدايه غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لا سيبوردوني كومبليتيف. Alors, la subordonnée complétive est une phrase qui est généralement introduite par la conjonction que. Elle s'appelle complétive car elle remplit très souvent la fonction de complément. C'est-à-dire la subordonnée complétive هي واحد الجملة اللي كتكون غالبا مسبوقة بواحد الوسيلة الربط que وكنسميوها لا سيبوردوني كومبليتيف لأنها غالبا ما تكمل المعنى، يعني كتكمل لنا المعنى ديال الجملة. ودابا غنشوفوا لي فونكسيون ديال لا سيبوردوني كومبليتيف. دونك هنايا في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا 3 فونكسيون برينسيبال دو لا سيبوردوني كومبليتيف. دونك غنشوفوا في البدايه لا سيبوردوني كومبليتيف سوجي، ومن بعد غنشوفوا لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون ديريكت دو فيرب، وفي الاخير غنشوفوا لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون انديريكت دو فيرب. اذا ان شاء الله غادي نشوفوا كل فونكسيون بوحدها ان شاء الله وغنشوفوا لي زيكزامبل ديالها باش نفهموهم مزيان. ودابا غادي نشوفوا لا بروميير فونكسيون دو لا سيبوردوني كومبليتيف واللي هي لا سيبوردوني كومبليتيف sujet. Alors, la subordonnée complétive joue le rôle de sujet de la phrase et peut être remplacée par cela. معنى أن la subordonnée complétive كتلعب دور ديال الفاعل في الجملة وممكن نعوضوها par cela. غنشوفوا l'exemple باش نفهمو مزيان. Donc le premier exemple, que vous écoutiez m'apparaît indispensable. معنى إن تستمعوا يبدو لي الأمر ضروريا. لاحظوا معايا que vous écoutiez هذه هي لا سيبوردوني كومبليتيف سوجي. باش نتأكدوا مزيان غنطرحوا واحد السؤال هي que m'apparaît indispensable، يعني اشنو اللي كيبدا ليا ضروري، ما الذي يبدو لي ضروريا. اذا هي استماعكم انتم، اذا انتم هما الفاعل، دونك هي السوجي. Pour l'exemple 2, qu'on écrive cette histoire est une idée géniale. معنى إن نكتب هذه القصة فهي فكرة رائعة. لاحظوا معايا qu'on écrive cette histoire c'est la subordonnée complétive sujet. دونك باش نتأكدوا مزيان غنطرحوا واحد لا كيستيون. دونك quelle est l'idée géniale؟ شنا هي الفكرة الرائعة؟ إذا الفكرة الرائعة هي qu'on écrive cette histoire، أن نكتب نحن هذه القصة. دونك هذا هو لو سوجي، نحن يعني هو لو سوجي. alors la subordonnée complétive sujet كتعوض لو سوجي، اذا جات بلاصه لو سوجي كتلعب الدور ديال السوجي هنايا. لاحظوا معايا نقدر نعوض لي سيبوردوني كومبليتيف سوجي في لي زيكزامبل بجوج بار سولا. غتولي عندي في لا فراز الاولى سولا ما باري انديسبونسابل، هذا يبدو امرا ضروريا. لاحظوا معايا ليكزامبل الثاني سولا est une idée géniale، هذه فكرة رائعة. ودابا غادي نشوفوا لا دوزيام فونكسيون دو لا سيبوردوني كومبليتيف واللي هي لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون ديريكت دو فيرب. Alors, la subordonnée complétive exerce la fonction de complément direct du verbe puisqu'elle peut être remplacée par cela. معنى أن la subordonnée complétive كتكمل المعنى ديال الفعل بطريقة مباشرة، يعني كتلعب الدور ديال الكومبليمون دوبجي ديريكت. غنشوفوا ليكزامبل باش نفهموا مزيان. دونك j'ai su que vous ne seriez pas là، أعلم أنكم لن تكونوا هنا. إذا هذا هو المعنى ديالها باللغة العربية. لاحظوا معايا que vous ne seriez pas là c'est la subordonnée complétive complément direct du verbe.
دونك باش نتاكدوا مزيان غنطرحوا ان كيسيون. دونك غتكون عندي لا كيسيون هي جي سي كوا، دونك اعرف ماذا. دونك غيكون الجواب المباشر اللي كيكمل لي المعنى ديال لو فيرب سافوار هي que vous ne seriez pas là. دونك هاد لا فراز كملت لي المعنى بطريقه مباشره ديال لو فيرب سافوار. دونك هي لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون ديريكت دو فيرب سافوار. دونك ونقدروا نعوضوها بسولا، وغيكون عندي جي سو سولا، دونك اعلم هذا. دونك في ليكزامبل ثاني Amine aimerait bien que tu lui donnes une autre chance. معنى أن أمين يرغب أو يحب في أن تمنحه فرصة ثانية. لاحظوا معايا غنطرح لا كيستيون أمين aimerait quoi. دونك غيكون الجواب que tu lui donnes une autre chance. دونك هذه هي لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون دو فيرب aimer. دونك ممكن نعوضو هاد لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون ديريكت دو فيرب بار سولا، وغيتولي عندي لا فراز أمين aimerait bien cela. إذن أمين يحب هذا. ودابا غادي نشوفو لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون indirect du verbe. Alors la subordonnée complétive exerce la fonction de complément indirect du verbe puisqu'il peut être remplacé par cela précédé d'une préposition. بمعنى أن لا subordonnée complétive كتكمل المعنى ديال الفعل، ولكن هذه المرة بطريقة غير مباشرة، ونقدروا نعوضوها باغ سولا ولكن مسبوقة باغ اون بريبوزيسيون، يعني مسبوقة بحرف. إذن هذا هو الفرق بين لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون ديريكت دو فيرب اي لا سيبوردوني كومبليتيف كومبليمون انديريكت دو فيرب. دونك باش نفهموا مزيان غادي نشوفوا اكزامبل. دونك هنايا غادي نشوفوا اكزامبل تري سامبل. Donc, elle s'est souvenue de ce que son frère lui avait dit. لاحظوا معايا de ce que son frère lui avait dit. هذه هي la subordonnée complétive complément indirect du verbe. علاش قلنا complément indirect du verbe؟ لأن كاين عندي واحد لا préposition جات بين لو verbe وبين la subordonnée complétive. في l'exemple عندي هي ديك de. لاحظوا معايا عندي لو verbe عاد la préposition de عاد la subordonnée complétive. لاحظوا معايا حتى الا بغيت نعوض la subordonnée complétive complément indirect du verbe، بغيت نعوضها بسهوله خصني ضروري نزيد واحد la préposition قدامها. لاحظوا معايا غتولي لا فراز elle s'est souvenue de cela. غنشوف exemple 2. Les ancêtres ont veillé à ce que leur tradition soit respectée. لاحظوا معايا à ce que leur tradition soit respectée هي la subordonnée complétive complément indirect du verbe. علاش؟ لأن عندي la préposition à جات بين le verbe وبين la subordonnée complétive. donc شوفوا إلا عوضنا la subordonnée complétive complément indirect du verbe عوضناها par cela غادي نزيدو la préposition à بين le verbe وبين la subordonnée complétive. غتولي عندي la phrase les ancêtres ont veillé à cela. ودابا غادي نشوفوا la subordonnée complétive interrogative indirecte. Donc la subordonnée complétive interrogative est une complétive qui remplit la fonction de complément d'un verbe comme apprendre, chercher, dire, examiner, ignorer, savoir, se demander, se souvenir. بمعنى أن لا subordonnée complétive interrogative indirect كتكمل لنا المعنى ديال الأفعال اللي كنوظفوهم باش نطرحوا الأسئلة. par exemple apprendre, chercher, dire, examiner, ignorer, savoir, se demander, se souvenir. إذن هادو كاع أسئلة كنستعملوهم باش نطرحوا الأسئلة. وباش نفهموا مزيان غادي نشوفوا exemple. Donc, les gens veulent savoir ce qui s'est passé. لاحظوا معايا les gens veulent savoir quoi. Donc, ce qui s'est passé.
Donc, ce qui s'est passé, c'est la subordonnée complétive interrogative indirecte du verbe savoir. Donc, elle complète le sens du verbe savoir. La phrase B, elle se demande pourquoi elle devrait partir. Donc, elle se demande quoi? Elle se demande pourquoi elle devrait partir. Donc, pourquoi elle devrait partir, c'est la subordonnée complétive interrogative indirecte du verbe demander. La phrase C, on ignore si cet article risque de choquer. On ignore quoi? On ignore si cet article risque de choquer. Donc, c'est la subordonnée complétive interrogative indirecte qui complète le verbe ignorer. ودابا غادي نشوفوا واحد النقطه مهمه اللي خصنا نديرو منها اتونسيون ردوا ليها البال مزيان باش ما نوقعوش في الغلط. لاحظوا معايا dans la subordonnée complétive interrogative indirecte on ne peut pas employer les locutions qui marquent l'interrogation directe. Par exemple, est-ce que, qu'est-ce que, qu'est-ce qui. لاحظوا معايا ملي تكون عندي لا subordonnée complétive interrogative indirecte ما يمكنش ليا نوظف التعابير او الاساليب ديال السؤال المباشر. علاش؟ لان عندي interrogation indirecte. لاحظوا معايا عطيتكم هنايا سؤال واحد ولكن بجوج طرق. الطريقه الاولى صحيحه، علاش؟ لان فيها سؤال غير مباشر. الطريقه الثانيه غلط، علاش؟ لاني سولت بسؤال مباشر. لاحظوا معايا جو سافي سو كو تي افي. دونك هذه سؤال بطريقه غير مباشره وصحيحه من حيث التركيب. في لا كيستيون الثانيه جو سافي كيس كو تي افي. لاحظوا معايا هنا استعملت سؤال مباشر ولكن الطريقه من حيث يعني التركيب ديالو من حيث اللغه غلط. ودابا غادي نشوفوا لا subordonnée complétive exclamative indirecte. Alors, la subordonnée complétive exclamative indirecte est une complétive qui remplit la fonction de complément d'un verbe dont le sens implique une valeur d'intensité. معنى أن la subordonnée complétive exclamative indirecte يعني الجملة تعجبية انها كتكمل لي المعنى ديال الافعال. هاد الافعال كيكون الغرض منهم اظهار شده الشيء او كميه الشيء. دونك لاحظوا معايا ليكزامبل باش نفهموا مزيان. alors pour l'exemple A regarde s'il est beau معنى انظر كم هو جميل. لاحظوا معايا s'il est beau هي لا subordonnée complétive exclamative. دونك استعملتها في لا فراز باش نبين شده الجمال ديال الشيء اللي كنهضروا عليه. دونك لاحظوا معايا استعملت سي هي نفسها كوم يعني بينت بها عبرت بها على شده الجمال. ما نخلطوش بين سي ديال لانتيروغاسيون و سي ديال ليكسكلاماسيون اللي عندنا في ليكزامبل دابا. لا فراز بي جي كونستاتي كوم elle avait vieilli. دونك لاحظتوا كم تقدموا في السن يعني بانت فيهم يعني بينت شحال هما كبروا في العمر. إذن كوم هي لو سيبوردونون ديال ليكسكلاماسيون. ودابا عندي هنا جوج المسائل ضروريه خصنا نردوا ليهم البال. Donc la subordonnée complétive est généralement introduite par le subordonnant que. معنى أن la subordonnée complétive غالبا كتكون مسبوقة بلو subordonnant que. خصنا نردوا البال ما نخلطوش بين le subordonnant que de la subordonnée complétive et le pronom relatif que de la proposition subordonnée relative. حاجه واحده اخرى خصنا نردوا ليها البال هي la subordonnée complétive n'est ni déplaçable ni effaçable. معنى ان la subordonnée complétive ما نقدروش نغيروا ليها المكان ديالها وما نقدروش نحذفوها لان الا حذفناها غيولي عندنا المعنى ناقص. وباش نثبتوا المعلومات اللي شفنا في الدرس غادي نخدموا exercice. Donc la question: identifier la fonction de la subordonnée complétive dans les phrases suivantes. Donc l'intérêt من هذا l'exercice هو نتعرفوا على la fonction de la subordonnée complétive في كل جملة.
غنقرا لكم les phrases. La phrase A. Plusieurs étudiants souhaiteraient que ce conférencier revienne. La phrase B. Je ne puis vous dire combien je vous trouve belle et charmante. La phrase C. Que Pierre le fasse, ne m'étonne absolument pas. La phrase D. Que les enfants soient rentrés pour minuit est indispensable. La phrase E. Je me demande quelle est la solution. La phrase F. Nous savons que travailler est indispensable pour réussir. La phrase G. J'admire comme ce professeur est compétent. La phrase H. Elle tient à ce que vous arrivez à l'heure. La phrase I. Paul se demande s'il arrivera à temps. ودابا غنشوفوا la correction ديال l'exercice. Donc غنبداو بلا première phrase. Plusieurs étudiants souhaiteraient que ce conférencier revienne. لاحظوا معايا que ce conférencier revient هي la subordonnée complétive. لاحظوا معايا جات مباشرة مورا le verbe. إذا هي كتكمل المعنى ديال le verbe souhaiter. Donc la subordonnée complétive في هذا l'exemple joue le rôle de la subordonnée complétive complément direct du verbe. La phrase 2. Je ne puis vous dire combien je vous trouve belle et charmante. لاحظوا معايا la subordonnée complétive مسبوقة le subordonnant combien. Donc كتلعب الدور ديال la subordonnée complétive exclamative indirecte. La phrase 3. Que Pierre le fasse ne m'étonne absolument pas. لاحظوا معايا que Pierre le fasse هذه la subordonnée complétive كتلعب الدور ديال le sujet. Donc c'est une subordonnée complétive sujet. La phrase suivante. Que les enfants soient rentrés pour minuit est indispensable. لاحظوا معايا que les enfants soient rentrés pour minuit c'est la subordonnée complétive sujet. علاش لأنها كتلعب دور ديال le sujet. La phrase 5. Je me demande quelle est la solution. Donc لاحظوا معايا هاد la subordonnée مسبوقة بلو subordonnant quelle. Donc هي كتلعب دور ديال la subordonnée complétive interrogative indirecte. La phrase suivante. Nous savons que travailler est indispensable pour réussir. Donc, que travailler est indispensable pour réussir, il y a la subordonnée complétive. جات مباشرة مورا le verbe savoir. إذن هي c'est une subordonnée complétive complément direct du verbe savoir. La phrase suivante. J'admire comme ce professeur est compétent. لاحظوا معايا هاد la subordonnée complétive مسبوقة le subordonnant comme. Donc هي كتلعب دور ديال la subordonnée complétive exclamative indirecte. La phrase suivante. Elle tient à ce que vous arriviez à l'heure. لاحظوا معايا هاد la subordonnée complétive مسبوقة بواحد la préposition اللي هي a. Rappelez-vous قلنا إلا كان عندنا le verbe عاد préposition عاد la subordonnée complétive. Donc هاد la subordonnée كتلعب الدور ديال le complément indirect du verbe. La phrase dernière. Paul se demande s'il arrivera à temps. لاحظوا معايا هنا استعملت هنا subordonnant ديال l'interrogation. Donc la subordonnée complétive exerce la fonction ديال subordonnée complétive interrogative indirecte. Merci de votre attention. نتمنى تكونوا استفدتوا من الدرس وفهمتوا لي فونكسيون اللي شفنا في هاد لا سيونس، وان شاء الله نتلاقاو في لا دوزيام سيونس ونشوفوا لي زوتر فونكسيون. اذا كانت عندكم تساؤلات او ملاحظات يمكن لكم تخليوها ليا في لي كومونتير وان شاء الله نجاوبكم عليها. ميرسي.